na bakani njitingo tenante benga ntatumi nande kindo china kimura motenga oliningo paka musacho yaba bolingo oliningo meta mwirana no mumura na motenga ya no chonyome onye moko ngina no kekabire no chonyome nayo chikoro kumo tenga ya ngo dengo nyomande. Halo. Hello. Alisimbi yole? Ndiye mono. Nga ki mosocho? Pierre. Nyamatuta. Nyamatuta ndiye. Mareda kiningo na kuwana tu. Notwa no mwana umukungu ekera koira kwaitwa wagando like statement umukungu bwate gako like statement okagane computer ndime dusikwanya konya abaswatu nako ala liki pakaja kwa bwate kwali ko chikotebino no mugambi bali batenga pana igambwate teiga ngasinyukoira niga sikukora ke ninakangito motoyo abaisiki bagasino uwe oyo gotoita kominte gocha ya iranga nchina kuba kuwaita yanchaka obor bukana kanyure maru nganya kunywa maru ngoligere mugondo nesangenge bekire nachakeri dani naona ti mugondo uchibese chonsi mwaide simwairire umwana kanya kobere sikobo abana kere babera banene embe ogete gusine embe kali kubaka usininki tokubuga none kware ngo mokongo asese ginchi no mokongunda akerangaka pakangu kurunyagesa ali pakakara kiningo kunaiga oroe oranga ngakire kunaiga naiguru nabana igete nkankorera pakumotuka ngati motuka bere Mukungu no bwate namba yesi. Ai paka tindiko igunya igwero pi. Onye bwate. Kero muntu na debetenga tiba suku namba yao konte na